Belai keno wana masingcha ke lahar pati ui thangka malkhung gam sakopra kami amchaini bisingo filjagi thangka khetowo kaisa malkhung altu gari o malkhung patinai hekeba lahar patinai ni gari number ongkha TR 06A0519 o malkhungno horkuthuk jorawo belai keno sipit khaijalok ngabai o malkhung mothornai gari filjagi thangmani yakulukhe kami amchaini lukurok thanginai phuro o malkhung mothornai khari thangja hai hini bahino sawi mangkha koktomani bisingti tabuk obo naituk laijak o malkhung sabuni bagi tini obo heke chalukha sikok demkha malkhung dekha oboni bagino belai keno wana jaktabuk kami amchaini lukurok horkuthuk jorawo tamni bagi asuk ubahike malkhung mothornai rok speed khe chaloknani na hai hinino tabuk kami amchaini lukurok wana laija sikokte mangkhaute dagaite obono bahino kahamke cherinene ne bagino tabuk naima thangrokni yago yafari horjaka o gari malkhung